Kamu pernah lihat badai petir yang nggak pernah berhenti? Ini bukan terjadi di dalam film. Di Venezuela, ada tempat bernama Danau Maracaibo yang disebut pabrik petir dunia. Setiap malam, badai petir menyambar hingga 280 kali per jam. Fenomena ini disebut Catatumbo Lightning dan sudah terjadi selama ribuan tahun. Petir ini bisa muncul 260 malam dalam setahun dan menyala terus selama 9 jam tanpa henti. Cahayanya sangat terang, hingga bisa dilihat dari jarak 400 km. Udara hangat dan lembab dari danau yang bertemu angin dingin menciptakan badai listrik yang terus-menerus.